Alejandro, por favor. Thank you.
Bugünün de bir şey değil, şimdi onu müşahat kaptı dedi. Қызыл трикочы Болат Пиков, Афтандин Резкараша, атандашы көк трикочы Мирлан Улы Бахтияр Эрес. Бұл бетінші жәнімен Ангелия 61 сомақ қалауында қатырла. Қачқұрек Емі, үшінде Бақыр. Бүгінгі дайырдан тұрсын 61 килограмм салмақ, Дайырбек Болуы Мирбек, Жұманбеков Ойбек дайырдансы. Ремге чақырлар, 125 килограмм салмақ өтшек. Қызыл трикочы Болатбеков Афтандин, атандашы көк трикочы Мирлан Улы Бахтияр. Памятник Алишеру Алиханов.